Tebo ketal-ketal resambung tai video nanya bagai subscribe hadi kok nomor YouTube channel. Mana mana ya ani kasirang tangka nini korang kenaui katong thoka. Oh no mana ya ani kasirang tangka nini korang kenaui katong thoka. Pogi maya bekha nono rekha nono pogi maya bekha nono rekha nono no gaya okha nono wan sukha khabang nono lam sugo khabthaya Bukhani engkani ni kapang ya kerai sani nasib mani ni muni mani ni mungsana yang tini nono tuimang ani oima gede mano ani nantina kemai baksang thon mokta nono tuimang ani oima gede mano ani nantina kemai baksang thon mokta nono mania ani kasirang tangka nini korang kenau